Kedamtang Maneswar Kalita alam ke aputhak komatne abangphu kachini do pulote lakh isi piponji pusi SP ahin pen pangdak. Duarbagori constituency Rongtara Senar arong along hem mechodet. Non birta angton pen arju sinang. Karlitang Maneswar Kalita alam ke aputhak komatne abangphu kachini do pulote lakh isi piponji pusi SP ahin pen kapangdak. Langlokso Rong RA School athanbang Karlitang Maneswar Kalita alam ke aputhak komatne abangphu kachini do pulote lakh isi pi pajirji pusi SP ahin pen pachinipon. Samelangso PS along case number 01/2022 ateng pen IPC section number 364 aron ateng pen non ribomlo lapen banghini aphan ke nep ingnang longlo sitame non anta ke kitang abang arpum ke ritarli bomlo. Lasi komatne abangphu Karlitang Maneswar Kalita alam ke aputhak kachini abang do pulote lakh isi piponji pusi SP ahin pen pachini lapen SP office number mate jongjong a number 7002606030. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. যোৱা বছৰ 31 আগষ্টত চামেলাংচু থানাৰ অন্তৰ্গত মনেশ্বৰ কলিতা নামৰ এজন শিক্ষক নিৰুদ্দেশ হোৱাৰ এটা গোচৰ ৰুজু হৈছিলে আৰু এই গোচৰ সম্বন্ধে ইতিমধ্যে তদন্ত আৰক্ষীয়ে অব্যাহত ৰাখিছে আৰু এই সম্বন্ধে দুজন লোকক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰো কৰিছে। কিন্তু আমি এতিয়ালৈকে মনেশ্বৰ কলিতাৰ শুংসূত্ৰ সম্পূৰ্ণৰূপে আমি এতিয়ালৈকে উলিয়াব পৰা নাই, যাৰ কাৰণে আমি আজি এটা সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি মাননীয় আৰক্ষী সঞ্চালক প্ৰধানৰ অনুমতি সাপেক্ষে আমি এইটো জনাব খুজিছোঁ প্ৰচাৰ মাধ্যমৰ জৰিয়তে, যদি কোনোবাই মনেশ্বৰ কলিতাৰ সম্বন্ধে সঠিক তথ্য আমাক দিব পাৰে, আমি 1 লাখ টকা তেখেতক পুৰস্কাৰ হিচাপে আমি আগবঢ়াইছোঁ। আৰু যি ব্যক্তিয়ে এই তথ্য আমাক যুগুতাব, তেখেতৰ আইডেণ্টিটি সম্পূৰ্ণৰূপে গোপনীয় কৰি ৰখা হ'ব। ধন্যবাদ। জনাবৰ কাৰণে SP Karbi official number আছে, এইটো জনাব পাৰিব, বা মোৰ ব্যক্তিগত নম্বৰো দিছোঁ, 7002606030। এই নম্বৰটো জনাব পাৰিব। 60? 30, 7002606030। Birta angton pen arju-ik tha. Lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi arlo Kohora along Rongtara Senar arong rong asar GB Promeswar Senar ahem kedamtang Arkoi isi arni hem mechodet pusi Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. To pini nelitum, nanglitum la pherangke atum aphan nelitum la rong isi hoi pen nangpachinidunji alamthe abang lapu henlo. Patumi arni kangsam baji 4 ra chitim apor malom nelitum kadokave rong isi sitame along, elong adim mane party kecho pu hisap lo hapu do-et ajok lapen te la. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha? Neli men Promeswar Senar. Tangte la nangli hem me kechodet aputhak abang nangli than pachini tha? Neli hem me kechodet aputhak abang lalo, nelitum sai chonda dam dam ke aphi, neli hem aki, oso aki bisi abang chotun dang hem me chothor pulo, labangso me chothor amatsi chotun dang hem along me parap-ik lok amatsi la hem pi anta me nangchopi-ik dam. Ante patumi la me kecho ko-an apor alom si me kecholo? Labangso hem me kecho apor baji 4 ra achitim. Laso apor alom si me kecho di. Tangte labangso me cho kechopon ke kopipi kanahok lo ne? Kanahok abang ke lahelo phule phokok pen danglok pe ri gotei document pojonto solar sorkar pen nangkeron solar.